Sing ja ulian busana luwih. Iya. Wénten sang. Iya. Senopati Kediri Raja sugra titiang maparab epos. Nah. Ya. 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 Ya, yununaning pariat, yununaning pariat. Oh, inggih, tiang sampun, sayang. Yan, yan, menjadi keramuan raja. Tuaking sabelah. Yan, yan, menjadi. Iwan, Iwan, mawas ya turi kelamuan ini. Siap. Hei. Ya, ya. Wong sokir ya tubuh. Iya, iya, Gusti Patih. Iya. Ya. Iya, Gusti Patih. Jolong, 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 jolong. Ah, inggih, sampun, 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 pratiaksa. Kang kadiang punapa katon ring tekap. Ijun menawi rerang titiang saé, yén kadi asapuniki kawibawan panuwun. Menaungun kita para sampun ngedun belek bawan ing ulun kayuban. Bengong titiang Gusti, bengong. Ya, apa menawa matangian mangkat. Tapi mawinan kadi asapunika. Menawa tan weruh itu. Inggih napi belas. Mapan ri kelaman gunung. Jan surut-surut ngarcanda. Lingan pun sira Sang Hyang Aji Saraswati. Nyidang mawibawa sing jadelen sing ulian busana luwih. Iya. Wonten sangkaning pageh ngamong ketatuan Sang Hyang Aji. Matangian sida tunggal, yata gantini kanang, wacika, kayika, lan manah cika. Kaya wak manah sané kabaos, trikaya parisuda sida jangkep pupul iket asiki. Yata juga matangian, wak bajra, yata kang pangastuti diri. Oh, masih ngawinang apa ja satuang saja ikut mengisi. Hei! Ya. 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 Wah, tangian, tangian, tangian. Inggih, inggih, durus samarga titiang ngiring wonten paling. Luturi lumampah pun sira Tuhan. Waduh, waduh, waduh. Iya, iya, semawa. Wah, semawa. Nggih. Ya. Patih Mahapati. Titiang, titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Yan tian linasa bila rituas nalan gati ulun kaya mangkin. Lén kadi rasa semu semitan cainé ajaka. Jemé kika maka ruang trini enjing umegil kaning kepatihan. Adi tumbén teka mai ka karang kepatihan, aduh apa mirip nih sing kéto. Menawa kanu ya tukang sawija kadi. Menawa kanu ya tukang paki. Aduh. Nunas lugra titiang Gusti Patih. Atepung makeber nénten medoh sakadidil pawecanan Palungguh Ratu. Nembé titiang parekan Sang Hyang Palungguh Gusti niki ring Giri Raja Tangkil Ryangan Gusti. Wantah nampun nuwun satian sira sang Duaning kawéntenan jagaté niki pamekas ring Kediri, tan surut-surut keni kabiaparan pamekas ring para wateking rayi sami. Sami para wong pawéstri menénin kasungkanan kilangan raris sami, raris sampun kajuluk titiang napi sané makawinan. Ten wénten tios sangkaning pangristan sira Wisya Geni. Wisya Geni pinaka. Sampun titiang polih tangkil ring kaki dalang, nunas pangruatan panyuda manuk karipu baya, sampun prasida raris pamargi antar. Mawastu duka Wisya Geni. Juraganku sengap begitu. Ya. Menawa tan singsal dening ulun angrengga, mirip sing belih ban bena maninga. Sayuwakti kadi asapunika sané wénten ring sapunika sané uninayang titiang. Sayuwakti. Titah ki kaki dalang, mangda titiang tangkil ring anggan ratu, duaning met manah titiang, jejeh titiang, sami sisiané Wisya Geni nyén ngremeda iriki ring mercapada, sira malih pacang nampakin panyungkané puniki. Wariwa sangrengga, saturan silang ceraka makaruang sing. Yan, yan, luar yan, geni gati beni minyak amarah-marah ya tukang tunari. Jadi, ya. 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 Yan, yan, minat iya, iya, tekis lagi kepusaran. Ana ya duduk nian muni kali. Guri lampah pun Ring sira Waludan Teja. Nggih. Wariwus sida karuat ring tegapun sira Hyang Sinuhun sira Mpu Baradah. Nyidang kasor Ida Hyang Sinuhun. Nanging kana yata kaping siki kang sisiana mangaran I Wisya. Cuk. Nika sampun. Sira, ngawe rogi atau malu dari Kadiri kayu makin. Kana pamekas ring Kediri, titiang sampun masadu ajeng kuman majadang. Wisya manawa sira Wisya gede tan wigata. Kaliang punapa kayu-kayu nglampah sira nabeni sira Waludan Teja. Mirip sing inget-inget jalan guru né pidan. Mangkin Gusti Patih nasi titiang pamuput. Ya. Leresan ring Ratu Ida Dané. Oh, cai, cai. Ida Ratu Niang Sakti. Ya, dia tuh rogi kakanan jagat kali raja kayu makin. Yayan wus hanu maurip yaya niki silangki kebu semah. Menawi riwus Ida Yan suba ada dané Gusti Patih tu nyintai sebab nyintai jalan. Mapan jelas ning ulun pinaka patih sanga patih pinaka senopati. Patih sanga patih pinaka senopati. Ring Ida Dané Krama sané dadi ngiring. Ana yata gati di kanang sanga misadia pinaka pekebang. Sanar. Siap, lagi akan pekaban bumi. Malih bobot, ritatkala Ida dadi Satuan malu pulih dokter misadia dadi pekebang di bumi. Pertama, mamargi nika. Anu yata gati di kanang rah. Pinaka luaking kama, pinaka lamakane sida manunggal segara kelawan. Getih sing nyekengken uyah dini dadi ane madan pemah. Ketemu pasih kelawaning gunung. Karaosan nyegara gunung. Nyegara gunung. Anu yata gati di kanang kali. Tulang, tulang Palungguh Gusti. Pinaka sakaning tuan. Dadi ane madan penyegjeg jagat. Ajagan bumi. Sudarmaning Senopati, bilih-bilih pinaka ta sing nata maka nata. Kéto patut dikegelar. Nggih. Yén ada, dija, yén saja ada pemimpin buku kita, carta yata gati kanang wan. Né perlu jani. Gumi grubug cara jani, yén sing bani ngetoh nganggian, sing kanyidang ngaé gumi rahayu. Nggih, mangkin sapunapi pihak sing ngelak atié, banget tegak ané luwih kan panjak, banget tongos ané beduran, kéwala disuban man tegak luwih, man tongos tegak beduran, di penangan gumi penyakit bilah laga pati silih mengkem. Lak ati dadi pemimpin kita. Wah, wah. Iya, tangian, tangian begitu. Iya. Bangun. Ayo. Ngiring, ngiring, ngiring. Pang sepalan yén mula menyah gumi, yén mula kedis memati-mati, pang ini baru semang paling semalu bakal ngarep. Secara nak manusia kadung belus, yang ngiring. Oh, sing lo, sing lo. Jot lampah, iya. Masuk ke semang lagi. Mangkot ya tuli kamu. Iya. Ayo, ayo, ayo.